Nuam buang ei. Khai le, Topan cidamna hong pia in ah. Topan cidamna hong pia in ah, tuni in ah 2022 Mission Sunday hih ci bangin ah hong tonpih to Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Khatvei awng pha mahmah lai dih ni ei. Halleluiah kong cih ciangin ah amen na ci ziahziah vo maw? I khut taklam lam ngiat ding hi hang. I khut lamna pen bang hiam cih leh kha gal dodo hi hang ei. I khut in ah a sep mawhna tuamtuam mete a lawn khiakhia. Tua ciangin ah siate na bang gen thei hiam cih leh hih i khut i lap pen i entina hi ci e. Pasian tawh i kizopna. Amen. Khut i lap zawh tak ciangin ah Topan i sungah nasepna mete a thakin ah hong ompihsak hi. Hih i khut lap in ah Topa tawh hong kinaisak hi. Halleluiah. Ke, a lam nai lote, khoi khut na lam dih vo, khut na lam dih vo. A lam nai lote, a lam nai lote, na lam, na lam. Awng ziahziah ding maw? Halleluiah! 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 Ka lai sai ziahziah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni ei le. Tua ding a ve ziahziah. Mission Sunday thu pen ka gen mengmeng zel kei a le ka hun sau thei ahih cianga. Ina zani takin ah Sia Cin Cin in zong tampi hong gen khin ina, denin zong siapan pawlkhat mah hong genin, kong gen dan uh zong hong kibang lo thei a, ahi zongin ah hong kitukalh lo ding hi. Amen. In na gawm tuahtuah le cin a vekin ah hong kibang lel ding hi. Ahi zongin ah ka gen dan uh a tuamtek hong hi ding hi cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. Thulu dingin ah tuni bang i Mission Sunday ahih mah bangin ah, go and make disciples. Mete. Lai Siangtho mun pen khat hong teel ing in ah, Johan a lian 4 a neu 35. Johan a lian 4 a neu 35 B na. Tu-in note khuadakin lote en un. An khempeuh min khinta a, lak ding bekin sam hi. Lote min khinta a, bangin sam cia le, lak ding bekin sam ci hi. Amen. A la dingin a kigingta hiam o? I kigingta hiam o? Denin zong siapan kiapna tampi hong neihsak hi. A kuankhia zong om ding hanga, thungetna tawh zong om ding hanga, sum le pai tawh a panpih zong om ding hi hang. Tua khempeuh pen mission nasepna i pankhop theihna hi cih a masa in ah gen nuam hang. Tua hi leh mission i cih leh pawlpi kibang hiam? What is the difference between a church and mission? Mete, ngam ngam ah. Mission le pawlpi bang hiam a kilamdanna? Tu-in ah i gen theih zel bang om hiam cih leh, pawlpi a nungta le a nungta lo i theih nadingin ah bang kici hiam cih, mission a khah le a khah lo ci hi ve. Tua cih tak ciangah bang hiam cih leh kibang lo cihna hi pah hi ve maw? A tuamtek ahi ve. Tua hi leh mission i cih bang, tua ciangin ah pawlpi i cih bang, pawlpi cihna, a Christian house of worship. Pawlpi cihna Christian mite, Jesu Khazih ah a sang khin mite kipawlkhopna, omkhopna, Pasian phatkhopna pawlpi, church. Aina, a building where religions service take place. Maw. Thu-um mite in ah koi munah Pasian bia, koi munah omkhawm, koi munah kigawmkhawm uh hiam, koi munah service bawlkhawm uh hiam? I kipawlkhopna pen pawlpi hi. Tua leh mission e leh, tua leh mission i cih bang? A set of tasks. A set. Minta a kuai khin. Lak ding bek a sam lai a min khin. Hih ci-in a gen leng bang hiam cih leh, Pasian thu za nai lo, gupkhiatna thu Jesu a kici pen za nai lo in ah, ahi zongin ah Pasian taktak om ding hi ve aw ci-a a ngaihsun ngaungau, a kin ngaungau, ei Khristian a kicite ahi nai, tua sung pan ahi lo, mundang a gamla ci mai ni maw? Dena siapa gen sungah a gamla munah ci ni in ah, tua munate ahi kei leh a nai-ah ahih leh zong Jesu home mission mate a sang nai lo, a sang nai lote, ni tum ding hi ta, ante min khin ta, tua takah lak ding a kisapna munah, that fulfill a purpose of their duty. Nasem ding maw, tua munah nasem ding hi. Tua hi leh mission i cih pen bang a leh a thupitna? Mission. Why is missionary important? Mate. Tua hi leh missionary i cih pen bang hang thupi hiam? Bang hiam a thupitna? Why? Mate, dotna. Missionary pen zani takin a Sia Cin Cin hong gen khin in ah, Pasian in ah mission hong sem hi. A tapa Jesu pen lei-ah hong paisak hi. God sent his son. Aina la an zong sa. Pasian in ah a tapa Jesu. Mang lai ni leh, God sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive. Heal and forgive. He came to love. Amah pen van panin ah lei-ah a mite adingin ah hong it manin ah lei-ah hong tuaksuk hi. Tua bek hi lo in bang ding a pai lai hiam cih leh, nang le kei heal, damna hong damsak ding. Aina, damna hong pia ding. And forgive, mawhmaina hong pia dingin ah Jesu van panin hong tuaksuk hi. Halleluiah. He lived and died to buy my pardon. I mawhna, i gamtat khelhna khempeuh zong hong maisak dingin hong tuaksuk hi ve aw. Halleluiah. Khutbetna pia ziahziah ding ni ei tua Topa. An empty grave is there to prove my Savior lives. Amah hong tuaksukna han hong prove dingin ah, Savior, eite tanpa gumpa ahi ding pen i theihna in ah amah pen sihna pan thokik in ah, amah in eite adingin ah na tampi leitung hong sepsak khit tak ciang vanah Pa kiangah hong paisan kik hi. Hih mikangte laphuak siam ahi Edward a kici khat in ah a laphuahna tang khatna hoih sa mahmah in ah tua hong gen pak leng. God love us. Pasian in ah eite hong it hi. So he sent his son. Tua ahih manin ah amah in ah a tapa lei-ah hong paisak hi. Christ Jesus. Tua in ah Topa Jesu. The anointing one. Anointing, make amends. Hong puahpha ding. Hong puahpha dingin zong paisak hi. To show us by the path he trod. Ama i a lampi le ama i khekhap a zui ding. Topa khekhap a zui dingin ah, Topa Jesu in ah tua Topa khekhap hong hilh dingin ah lei-ah hong tuaksuk hi, ci hi. The one and only way to God. Tua in ah i Topa kiang i tun theih nadingin ah lampi khat bek hong sialsak Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Mission Sunday ah i hunte tampi pai khin ta in ah, ahi zongin ka gennop bulpi bang om hiam cih leh, kammial nasepna ah a kisam penpen veina gen nuam ing. Veina thupi penpen hi. Tua tungtawnin ah Jonah nuntakna kigumsuk ding hi hang. Pasian in ah Jonah koi-ah sawl hiam cih leh, Nineveh khuapi ah pai dingin ah gupkhiatna thu a va gen dingah a na sawl hi. Ahi zongin ah Jonah pen Nineveh khua pai loin ah Tarshish lamah hong lehtai maw? Bang hang Tarshish lamah hong lehtai hiam? Hih Jonah nuntakna ensuk ding hi hang. Khatna ah, hih Jonah in ah Nineveh khuapi ah gupkhiatna thu gen in ah mi tampi tak a pianthaksak khit tak ciang ama nuntakna a en ding hi leng. Khatna amah question dong ni aw. Jonah, Pasian sapna na ngah hiam? Ci-in ah Jonah a dong hi leng pen, Jonah in bang ci ding hiam cih leh, ei, ngah e maw? Ken Topa sapna ngah luat nih vei tak ngah ing ei. A khat veina na up kei a leh, Jonah a lian 1, a neu 1 pan na sim o ung ci lian ding e. Tua ciangin ah a lian 3, a neu 1 panin ah 2na na na sim lecin, Topa na kei nih vei hong sam hi, ci-in ah Jonah in ah hong dawng ding hi. A nihna ah, upna man na nei hiam? Jonah nang pen tua banga na nasep pen tua leh upna man nei na hiam? Ci-a Jonah a dong hi leng, Jonah in bang ci diam cih leh, yes, nei mai ing ei. Ken pen itna zong nei, mite. Amah pen itna nei a zong kigen. Tua ciangin ah a lungduai mi khat leh, amah mahmah in ah Topa pen hotkhiatna hi ci-a a genkhia ngiatngiat Jonah ahi ve. A lian 2, a neu 9na maw? A thumna ah, thu na ngen hiam? Jonah nang tua leh tua banga Nineveh khuapi pen piangthaksak zo ci leng, thu na ngen ngen hiam leh Jonah? Ci-in ah a dong hi leng, Jonah in ah bang ci ding hiam cih leh, ei, ngen e. Kei pen ngapi gil sungah ka om a zong ken thu ngen, thu ngen ing ei. Tua khit tak ciangin ah hih Nineveh khuapi pen Topa in hong piak khit tak ciangin zong Topa tungah lungdam kohna thu ngen ing, ci-in ah hong gen ding hi. A lian 2 a neu 1 le a lian 4 a neu 2na om hi. A lina ah, Pasian thu na gen thei hiam? Ci-in ah Jonah a na dong hi leng, he, gen thei mah ing. Ni thum sung bekbek in ah Nineveh khuapi mi awn khat bang mete a tam ding a kici. Tua muna mi pen ni thum sungin ah piangthaksak zo ing. Tua pen thugen siam hi ing, hong kici nuam ding e. Ahi hang a on vet loh ding khat om hi. Jonah pen Nineveh khuapi sungah pai-in ah gupkhiatna thu gen ah a va tai hang veina khat zong nei lo hi. Itna nei lo hi. Lainatna nei lo hi. Bang hang hiam cih leh, hih Nineveh khuapi pen a galte i khuapi na hi citciat hi. Ahi zongin ah hih Jonah Lai Siangtho bup i et tak ciangin ah, a lian thumna ciangin ah bang gen hiam cih leh, Jonah nasepna a kisapna teng le a lian thumna ah amah i lawhcinna ciang thupi, tua ciang gen hi. Ahi zong Pasian in ah bang hiam cih leh, mihingte i lawhcinna ciang bek pen thupi sa lo hi. Aman thupi a sak pen bang hiam cih leh, lungsim takpi tawh na sem, lungsim takpi tawh veina nei a, Pasian ading sepkhiatna pen Topan deih hi. Tua manin ah Jonah a lian lina ah Topan Jonah thu hilh nuamin Jonah a lian lina hong behlapin thuhilhna a theihsak nop pen hong gen hi. A nihna question ah kua dong ding hiam cih leh, a naseppih, a kithuahpih, a kimuh ngeipihte thudotna a nei hi leng. Khatna ah tembaw nasemte dong ni. Tembaw nasemte kiangah, Jonah na theihna vua, amah pen Nineveh khuapi ah pai in ah gupkhiatna thu gen hi, missionary a pai hi, ci-in ah a va gen hi leng, a va dong hi leng, hih tembaw nasemten bang ci ding hiam cih leh, ei, tua pa pen mi buaisak pa hi. Amah ka gunkuang tung vua hong kah tak ciangin ah ko tengin buaina thuak ung, si dektak ung. Ka gunkuang uh pen tui-in tum dektak hi. Mi buaisak pa hi. Missionary in ah na khah uh hang mi buaisak lel ding hi. Khah kei un, ci kha ding hi, tembaw nasemten. Nihna ah ngapi dong ni. Ngapi nang Jonah bangci sa na, missionary in ah va paisak leng bangci sa na hia, ci-in ah a dong hi leng, ngapi in ah, ka lai, ka lai, tua pa peuhmah mi thumang lo, Pasian in ah hua Nineveh khua a sawl pen amah Tarshish lamah lehtai mawk in ah, piang vet ken ci ei, tua peuhmah missionary in ah sawl leng pen hong lehtaitai ding hi. Kei bang pen amah a valh nuam hi peuhmah lo. Ahi zongin ah Topa in ah hong valhsak ahih manin ah a valh hi in, ka sungah ni thum sung pen ka sung kitok kei in ah, ka sung bang nim kei in, a nuam hiau kei ei. Tua pa peuhmah missionary in ah na zang kei vo, ci kha ding ahi ve maw? A thumna ah Nineveh khuamite a dong hi leng, Nineveh khuamite in, hih pa pen mi tuampi khat hi ve aw. Ka khua vua gospel hong pai in ah gupkhiatna thu hong gen in, a taikawmsa khawng a thu gen. Ka thuzak uh pen ko lah a kicing a sa mel lo. Ka khawm tuahto tak ciangin ah gupkhiatna thu Pasian in ah hong telsak bek hi in ah, a thugen pen lamdang peuhmah hi, pa pen a tuampi khat hi. Missionary khawng in ah khah leng, hih pa pen mi tuampi khat hi in ah, veina mel zong neih tuak kei. Tun ko kiang bangah gupkhiatna thu hong gen hang, hong gen khit ciang zong hong dak nawn kei mete, hong nusia in ah hong taisan hi. Tua pa peuhmah missionary a sep ding pen veina zong neih tuak kei ve aw, zangdah mai sin vua, ci kha ding ahi ve. Nineveh khuapite in maw? A lina ah umkung a pet lungno a dong hi leng, ka lai, ka lai, hih pa peuhmah pen a lungsim picing kei lua, heh baih lai. Pasian in ah um ui posak in ah, tua pen ken zong a pet nuam hi kei veng aw. Pasian hong petsak in ah tua ka peh ciangin ah a um ui si in, tua pen Jonah pen heh lua in ah, kitom kei, a bangci phangphang hiam? Mete, missionary dingin ah, heh baih lua ei, picing kei lua ei, ci-a dawng kha ding hi. Hih teng i et tak ciangin ah mite muhna le mite i Jonah a gamtatna tungtawnin ah a muhna hi. Hih bangin ah hong dawng kha ding uh hi. Ahi zongin ah a thumna question ah Pasian kidongsak dih ni. Topa, Jonah pen na sap mah hiam? Ci-a a na dong hi leng, ka laisam e, Jonah pen nihvei tak ka sap hi ei, hong ci ding hi Pasian in. Tua ahih leh na thu hong mang hiam? Jonah missionary sem dingin na thu hong mang hia Topa? Ci-in a dong hi leng, ei, hih pa pen dena a lawmte gen dan mah in ah mi tuampi khat hi ve aw. Hong mang buang, hong mang lo buang in ah om melmal ven, koi ci dan a le melmal a cihna mel maw? Tua ahih leh Topa, Jonah pen bang cih ding? Missionary a khah lai ding maw, zang lai ding na hiam? Ci-in ah Topa a nunung question a dong hi leng, Topa in ah bang cih hiam, bang cih ding hiam cih leh, Jonah pen kisapna nei hi. Ahi zongin ah paikhia pah kei ni. Ka sinsak nop om lai hi, hong ci ding hi. Ute naute, tuni-in ah mission sem dingin ah kicing kisa lo ding hi teh. Ahi zongin ah mite muhna sang Topa'n nang hong sin nuam hi zaw hi. Topa'n ama nasepna ah nang hong zang nuam in, Topa'n nang na mukna kam hong lawng nuam in, hong zang nuam in, na thungetna hong deih in, na piakkhiatna hong deih in, nang mahmah na paikhiat ding, kalsuan ah na paikhiat ding hong deih in. Tua manin Topa'n bang hong kisinsak nuam hiam? Tuni-in ah Jonah a lian 4-na sungah i gen dan mah in, a lian 4-na in ah Jonah veina thu a na gen dan mah in ah, tuni-in ah veina i neihna ding, veina i neih nak leh sum le pai hi masa kei vo. Neih le lam hi masa lo, ahi zongin ah veina i neih tak ciangin ah kipiakhia nuam. Ahi na, veina lungsim tawng taktak tawh, Topa, nang a dingin ah hih pen tam kei ta mah se leh hong zatsak in. Tua in ah khamangthang vei hi. Khamangthang man hi. Khitui luang liang in ah na thungetna, khitui luang liang in na ta ding, na tanu a ding, gam mial a ding thu ngen in ah, na inn ah, biakinn ah thu na ngetna in a at ding mi tampi tak zong hong pia ding a. Mate a lian 9, a neu 38 ah, buh at ding tam lua ahih manin a at ding Pasian in hong piak nadingin ah thu ngen un. A at ding mi hong piak nading thunget ding. Tua ahih manin ah Jonah nuntakna sungah a lian 1-na i et tak ciangin ah Jonah Pasian thuneihna sin hi. Jonah in Pasian deihna panin ah kitaikhia zo lo cih pen a lian 1-na in ah kiciantakin ah hong hilh hi. A lian 2-na in ah Pasian itna, Pasian hehpihna, Pasian mawhmaisakna hong hilh hi. A lian 3-na ah Pasian vangliatna, Pasian in nasep theihna, ei sep theihna ahih lohna pen a lian 3-na ah kiteltakin ah hong hilh a. A lian 4-na ah Jonah in lungsim tawng tawh kha a vei nadingin ah Pasian in ah amah hilh hi. Nineveh khuapi mi a tam mahmah. Naupang bekbek pen Nineveh khuapi ah bangzah om dingin a kigen hiam cih leh, 120,000 a tawm pen hi ding hi, kici hi. Nineveh khuapi ah naupang bekbek. A vek un ah awn, mi awn khat om ding a ki-ummawh hi. Jonah a heh mahmah tak ciang Pasian in ah Jonah tung bang ci hiam cih leh, Jonah, bang hangin ah hih ummui a sih bang hangin ah heh na hiam? Hih ummui a po dingin ah nang dong ka hiam? Ka bawl dingin ah nang dong ka hiam? A zam ding nang dong ka hiam? Hih a sih tak ciang bang hangin ah nang heh na hiam? Ci-in ah Pasian in ah Jonah hopih hi. Jonah in ahih leh, den a i gen dan mah in ah, Nineveh khua pen vei lo luah kisa. Ka laisai cik ciangin ah, Pasian in ah hih Nineveh khuapi pen hal peuhmah ding hiam ci-a gal et hi ci ahi ve. Nak vei lo hi ven. Hih Nineveh khuapi peuhmah vun le vai suak hen. A ut leh Pasian vantung panin ah kal le meikuang khiatsuk hen la, a ut leh a khebek tawh tuansuk hen la, tuanzan gawp hen a ci ahi ve. En hithiat. Bang hun ciangin ah, bang ni ciangin ah Nineveh khuapi Pasian a susia tam maw ci-a en nginge lo. Vei vet lo. Vei vet lo. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cih leh, nang hih umgui a sih heh na hih leh, hih Nineveh khuapi sungah mi awn khat bang a om pen keima bawl hi. Keima suna ka bawl hi lo hiam? Ken tuate it lo ding ka hiam? Bang hangin ah kong sawl bang va sem lo na hiam? Bang hang vei lo na hiam? Bang hang it lo na hiam ci-a Pasian in Jonah hong hopih hi. Johan a lian 21, a neu 5-na, a neu 15-na bang na ci hiam cih leh, Jesu in ah Peter kiangah, Peter, hih a dang nate sangin ah kei na hong it zaw hiam? Jesu in ah Peter lungtang a na deih hi. A dang nate sangin ah kei nong it zaw hiam? Tuni-in ah lungsim takpi tawh itna, lungsim takpi tawh veina a deih i Pa Pasian hi. Mipil khat in ah hih i leitung bup i a manphatna a tuat tak ciangin ah bangzah hong suah hiam cih leh, sextillion. Bangzah hong suah hiam cih leh 15.8 dollar maw. Sextillion. Sextillion khat ciangin ah, nambat khat tawh a nungah beem 21 gual phei leng pen sextillion khat hi ci. Tua zahtakah a tam sextillion 15, 15.8 a man hih leitung pen tua zah tawh kituak hi ci-a mipil khat in ah hong gen hi ci. Hih USA kumpi president te in ah bang ngaihsun uh hiam cih leh, leitungah nasep lian penpen in ah US president sep pen na lian pen hi ci uh hi. Bang hang hiam cih leh USA kumpi in ah leitung a uk hi mawk ahih tak ciangin. Ahi zongin ah i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Marku a lian 8, 36-na ah, mi khat in ah leitung bup a ngah zongin a nuntakna suplawh leh bang phattuamna ngah ding ahi hiam? Leitungah a om sextillion 15, 15.8 a man zah sang nang manpha zaw hi teh. Tua zah sangin ah khamangthang a kiman nai lo khat zong manpha zaw lai hi. Tua ahih manin ah tuate adingin ah Topa in ah tu-in ah na semin ah kuankhia un. Kei adingin ah na sem un. Pai un. Note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksak un. Ama nungzui mi a suaksak dingin ah Topa in hong deih hi. Leitungah Khristian, leitung buppi pen mi 7.3 billion om hi, tua kim om hi ci-in ah kigen hi. 7.3 billion. Tua 7.3 billion sungah thu-um mi Khristian a kici pen 748 million, billion khat zong cing zo lo Khristian. Tua ahih leh tua billion khat zong a cing zo lo Khristiante sungah Pasian nasem, Pasian nasem tampi om a, tua Pasian nasem sungah 10% in ah koi ah sem hiam cih leh gammial, mission, tua Pasian a thei nai lote munah nawk hi. Za ah 90 in ah Pasian thu a zasa hih pawlpi cih bang. Tua ciangin ah gospel pai-ah a tuamtuam, a Khristian le Khristian sung mah a nasepna, za ah 90te in ah tua sungah sem hi. Ahi zongin ah za ah 10, 10% bek in ah hih khamangthang veina taktak ci ni in ah a pualam nasepna taktak ah hong sem uh hi, hong sem uh hi. Tuni in ah Pasian in ah eite nasem dingin hong deih a, denai Lai Siangtho simna Johan a lian 4 a neu 35b-na ah, tu-in note khuadak dih un. An khempeuh min khin ta a, lak ding bekin sam hi. An khempeuh min khin ta hi. Sia Do Suan Mun a lametna bang ci hiam cih leh, amau pawlpi in ah hua lamah nungak hong pai Sia Kam Thang in ah a gen, hua Nesat lamah amau pen missionary na nasem uh in ah, tua munah missionary a sepna ah Pasian thu za ngei peuhmah lo. Tua mite in ah bang hangin ah tu bangbang in ah hong pai pan na hi uh hiam? Ka mite uh a sisa mi tampi tak om hi. Tuate in ah hih Pasian thei man lo hi ve. Hong pai hak lua uh teh ci-in ah tua munah missionary a sem, EBC missionary sepna pen lawhcing mahmah in ah mite in Jesu um in ah lawhcing mahmah uh hi ci-in ah gen hi. Mission, Pasian in ah a masa in ah leitungah a tapa hong sawl hi. Hong sawlna pen nang le kei i mawhna panin ah hong tankhia ding hi. David J. Bush a kici in ah bang ci hiam cih leh, if everything is missionary, is mission, then nothing is mission. Na hoih i sep khempeuh missionary ci i hih leh i mission pen bangmah hi lo hi, ci-in a gen hi. Na hoih i septe zong mission a tuamtuam den siapa'n hong gen hi. Tuate zong mission hi mah hi. A masa penpen in ah kha gupkhiatna mission a vei masa dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in ah a thakin ah khatvei hong gen nuam lai ing. I nuntakna sungah veina i nei hiam? Veina ka nei hiam? Ei mahmah kisittel ding hi hang. Kha khat, mihing khat in nuntakna leitung bup sangin ah manpha zaw ahih leh, leitungah president sep manpha pen hi, thupi pen hi a ci president, USA president ten tua ci mah leh, leitungah nasep a lian penpen in ah hong bawl Topa nasep mah a lian pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Mimal kim tungah Topa'n a thakin ah veina hong guan ngiat ta hen. Piakkhiat nopna zong pia ngiat ta hen. Thungetna zong a hat semsem dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Mimal mahmah zong a kuankhia ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ute naute, i leitung nuntakna i ngaihsut tak ciang, i khuahunte en ni. Lauhuai mahmah, lauhuai mahmah hi. Ukraine kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, USA kumpite in ah na gam hong kisim ding hi, na nuntakna a nuam dingin ah hong paikhia in, hong honkhia ding hi un, ci-in a gen hi. Ahi zongin ah hih Ukraine kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, kei pen, kei bek nuamsa ding, ka innkuanpihte tawh a nuamsa ding bek hi loin ah, ka gam ka lei a hu a panpih dingin ah kei pen a kipiakhia hing ci hi. Mihing khat in ah a nuntakna kham in ah a gam a lei it ahih leh, ute naute, i nuntakna ah i it ding bang hiam? Mihing le mihing mah i ki-it ding hi. Kha le kha mah i kivei ding hi. En vei kei leh a vei ding dang om lo. Ei kuan kei leng a kuan ding dang om tuan lo hi. Ute naute, tuni-in ah khatvei hong gen pha kik nuam ing. I kuan theih bang kuan ding hi hang. I piak theih bang pia ding hi hang. I huh theih bang huh ding hi hang. Tu zingsang in ah Sia Mung Tawng in ah a hun zatna bang ci hiam cih leh, a pawlpi mite kiangah, ute naute, i biakinn i lam man ah ei mimal ading inn le lo in ah buai in ah i leng phangphang a, tu-in ah Pasian ading biakinnpi lam khinta i hih manin Topa'n thupha hong pia ding hi, ci-in ah gen hi. I innkuan ading zong thupi hi. A masa in ah Topa ading sem masa ni. A masa in ah Topa lo ah na sem masa ni. Jesu van panin ah hong tuaksuk in ah, nang le kei mawhna tang ding hong si a, hong kipiakkhiatna, tua khit tak ciang tua a um mite nungah thupha in a zuihsak mah bangin, tuni-in ah i mission ading, innkuan a tuamtuam in zong mission a sem tampi om hi hang. Mimal in zong mission a sem tampi om hi hang. Pawlpi in zong mission maban tampi nei in ah vision tampi om lai hi. Sep theih bangin ah sem ding hang a, mapang khawm ding hang a, a min mahmah ante a ding ah, a ading mahmah in zong nang le kei a kuankhia dingin ah a kizo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. I tate mahmah zong Topa'n hih munah ama lo ah na sem ngiat dingin ah hong zatsak ngiat ta hen. Halleluiah. I tawpna dingin ah la khat sa leng ut ing. Hong nei Topa. I vekpi in ah dingto ni. Eite hong nei hong bawl Topa bek hi. Tua ahih manin ah Topa, tuni-in ah nang adingin ah kei hong zang in. Ka muk ka kam mahmah hong zang in, ci lel ni. Topa sep lah a nei lo Topa hi. Tua ahih manin ah hih la sa in ah mimal mahmah zong ki-ap kawm ding hang a, i lungsim khempeuh sungkhia in ah hih la sa khawm ni. I vekpi in ah leitung mite si in ah Topa hopih khawm ni. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong pahtawi in, ka hu a bei mateng. Ka nunna hong bawl hong nei. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong pahtawi in, ka ka hu a phei mate. Vantung leinuai, vantung leinuai a om nuntakna a nei khempeuh piangsak tawh siam a nungta Pasian. Sapna teng kicinna, deihna teng kimna, kong biak Pasian hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Amen. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuh tesa. Na min hong phat den ing, ka hu a phei mate. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuh tesa. Na min hong phat den ing, ka hu a phei mate. Ka nunna hong bawl hong nei, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuh tesa. Na min hong phat den ing, ka hu a phei mate. Topa Pasian, tuni-in a thakin ah nangma mainuai ah kong ki-ap uh hi. Amen. Topa, ka nuntaknate nangma mission ading zang ta ing. Amen. Ka khut ka khete uh nangma mission ading zang ta ing. Amen. Nong piak siamna, nong piak pilna, nong piak talent, nong piak Kha Siangtho letsongte nangma mission ading nong zang ta ing. Hong sem ding, zang ding Pasian kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Topa nuam ung ei. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Tu-in ah pawlpi in ah ka gel uh, pawlpi bup nitak ankuangte upkhawm ding hi ung Topa. Ka nek ka dawn ciang ah cidamna, ludamna, thahatna ngah kimsak ciat ta in. Ka lungsim uh a thakin ah hong thaksuahsak ta in. Ka tha uh a thakin ah hong thaksuah ta in. Ka kha uh a thakin ah hong thaksuahsak ta in. Amen. Mission sepnopna, mission veina lungtang a thakin ah hong ngahsak ta in. Amen. Halleluiah. A sem a bawl men ministry te le aw ankuang lui kuang sen khangthak khanglote ahi zongin ah, a ne dawh mimal khat ciat tute khempeuh a kibangin ah Topa, khat le khat itna a khang semsem, itna ankuang umkhopna hong suaksak ta in. I Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.